8.1 FM. Insay tide edishɔn ɔf di program Sport Update Extra. As usual, wi gɛt plɛnti nyuz infɔmeshɔn insay di program fɔ yu. Ɛn tide wi gɛt a spɛshal gɛst, we na di Minista fɔ Spɔts, Madam Augusta James Teima, we de insay di studio fɔ kam tek wi tru ɔn di letɛst fɔ seka di National Stadium renovation we bin dɔn stat. As pipul we dɔn de fala di National Stadium projɛkt, i fɔ dɔn dɔn insay di las 2 ia, bɔt 1 ia dɔn ad to dat. Wetin na di letɛst ɛn wetin na di ishu dɛn fɔ di dile ɛn wetin na di we fɔwad? Mek wi gɛt Madam Augusta James Teima insay di program. Good morning and welcome to the program Sport Update Extra. Good morning. Good morning, and thank you for hosting me. Oke, dis na di fɔs tɛm wi de gɛt yu ɔn Radio Democracy. Wetin dɔn de apin na di Ministry of Sports? It's been a while. Thank you very much. Yɛs, mi na di vɛri fɔs tɛm dis fɔ kam fɔ tɔk as a Minister of Sport na una redio steshɔn. Oke. But notwithstanding ɔda pipul dɛn we de dil wit di midia, at list dɛn tray fɔ infɔm di pɔblik abawt wetin de go ɔn. But as you know, the stadium is a very important issue. Na in mek a se, lɛ misɛf sɛf kam. Yes. Yes, go ahead, ma'am. Mek di sitizin dɛn, lɛ di pipul dɛn ɔf Sierra Leone yɛri di infɔmeshɔn from the horse's mouth ɛn tray fɔ, yu no, mek wi ɔl ɔndastand wetin de go ɔn wit di National Stadium rehabilitation. Yes, of course. Yu tek tɛm out of your busy schedule fɔ kam infɔm citizens of this country about the National Stadium renovation, bikɔs most tɛm we wi de du program na ya, dɛn de aks wɛn una de luk at di National Stadium. Of course, for a long time now, about 3 years, Salone pipul nɔ de si di national football team Leone Stars in action na Salone. Ɛn ɔlso ɛvribɔdi gɛt di kɔpɔ fɔ travul go Guinea, usay di tim bin de ple, ɔ fɔ go Liberia. Very expensive and a taxi and enduring. Bɔt di stadium na de di nashɔnal tim bin de ple, bɔt nɔ de ple. Wetin na di letɛst ɔn di stadium renovation? Thank you very much. Jɔs fɔ rimaynd pipul dɛn, wi ɔl no se di stadium, because of the age, i bin dɔn pas 40 years, and the Chinese government, in a bilateral agreement and cooperation, dɛn bin ebul fɔ kam in sins dat dɛn bin bil am, fɔ kam ɛp wi fɔ rehabilitate am bak. And of course, we all know, yes, i dɔn tek tu lɔng, really. Even as a minister myself, I mean, I'm not too happy about the way and manner tins de go. But as you know, we are not the engineers and we are not the funders again of the rehabilitation. And so wi de tek wi tɛm fɔ mek wi negotiate wɛl, fɔ mek wi stil gɛt that good working relationship with them, bikɔs fɔ lɛ sɔmbɔdi kɔmɔt frɔm fa ɛn se i de kam ɛp yu fɔ bil, whatever be the situation, yu gɛt fɔ gɛt a good working relationship with them. And as far as I am concerned, it's not like it's deliberately on their own side. Wi ɔl no se di stadium fɔ dɔn dɔn frɔm las ia, 2024 November. Yeah. But as a result of the seats we nɔ bin de as part of the agreement, that means fɔ install sit we na wan big criteria we de mit international standards fɔ ost wisɛf sɛf yon matches we yu de tɔk abawt so jisnɔ. Bikɔs FIFA gɛt in standards we i de luk fɔ. Ɛn wan big wan na we wi nɔ gɛt sit install na di stadium. So, we mi kam, a mit da strɔgul, misɛf tek ɔp di strɔgul, wi fɛt am, we a min fɛt, not physically, wi gɛt fɔ sidɔm ɛn diskɔs ishu to a verge. Di Chinese dɛn bin ɔlwez de se, "It's not safe, it's not safe." And because dɛn bin dɔn sayn something without a seat, it was very difficult for them to just change. But fortunately, wi gɛt a very, very talk and do president. I bin gɛt fɔ no dat, di retired Brigadier Julius Maada Bio, a go ɛn infɔm am, ɛn i gɛt di infɔmeshɔn that this stadium will not be having seats. And then i fiba lɛk a white elephant, i nɔ fɔ bin sɔlv the problems of the day with regards international matches at all. Ɛn i tek ɔp di ishu immediately, ɛn i bin gɛt fɔ tɔk wit in colleague president of China, and they understand each other, ɛn wi bin gɛt fɔ tek a prosɛs fɔ diskɔs am. And today, as a sidɔm ya, a want fɔ thank God that it's already captured by them. They now agree to put the seats, and they are working towards that. Yeah. So if i dile, una fɔ dɔn gɛt di stediɔm, wi ɔl fɔ dɔn gɛt am. Misɛf, di prɔblɛm, di ease, a fɔ dɔn fil at ease. But unfortunately, we cannot have a stadium that hasn't got seats. If we do that, then wi jɔs dɔn humbug una egen. A no se di sɔpɔt, wi also nid am fɔ Leone Stars especially. Ɛn yu no wetin sɔpɔt kin du. We sɔpɔt de, di mɔ di pleya dɛnsɛf, yu no, dɛn gɛt mɔ kɔnfidɛns ɛn dɛn de go on. Unfortunately, we are missing all of that. So wi de push very hard. Even this week, I was at the embassy itself fɔ go engej dɛn, fɔ rimaynd dɛn, fɔ mek dɛn no se dɛn gɛt fɔ push dat wi want dis stediɔm completed this year. Wi want di stediɔm completed. Apart from di seating accommodation, wi gɛt di awtsayd, yu gɛt di car park we wi de diskɔs lengthily bikɔs wi mɛnt fɔ ɔndastand se ishu de kam ɔp fɔseka di car park. Wi gɛt di practicing field we fɔ gɛt sit dɛn, ɛn wi gɛt di hostels, ɛn wi gɛt di swimming pool, ɛn wi gɛt di basketball court ɛn ɔda facilities dɛn. Yɛ. Wetin na di status ɔf dɛn wan dɛn de as it is now? Right. And as it is now, the basketball court or the playing courts, volleyball, basketball, tennis, yu no, ɔl dɛn wan de rɛdi. The hostel is ready. Yeah. Di swimming pool sɛf sɛf rɛdi, sev di diving pool we bin gɛt an issue of misunderstanding we dɛn nɔ bin ebul fɔ tɔch. Bɔt ɔl dat wi dɔn aks fɔ we wi de aks fɔ di sit. Bɔt di practicing field is almost completed, if not for the delay of the pavilion items we bin de na si, dɛn dile smɔl. Na in mek dɛn jɔs dɔn land. A bin ivin gɛt fɔ fala di Chinese dɛn fɔ go na Watakey de, and the container is here, and they will soon get the seating. Na di sit nɔmɔ naw dɔn lɛf fɔ put de. But all others are ready and could be used. Bɔt we yu no, it's the whole stadium that is handed over to the Chinese. Wi de luk at a situation wherein probably if we come together and understand one another, probably wi go gɛt partial, yu no, handing over. But again, di Chinese dɛn fɛn am very difficult. Dɛn se bikɔs dɛn go stil de bil, dɛn go stil de de wit di items dɛn. Dɛn nɔ want a situation where pipul go de go in and out and probably, yu no, misunderstanding de in terms of di items dɛn we dɛn gɛt arawnd. Ɛn dɛn i go kɔz sɔm hiccup egen fɔ mek dɛn finish di main bowl, which is the most important thing naw we dɔn lɛf fɔ be done. Ɛn if yu de tɔk bɔt di car park, wi de in negotiation. The local government minister is yet to come to us again bikɔs wi go mit am sins na we wi de engej di pipul dɛn we de na di car park, dɛn de tɛl wi se city council, dɛn gɛt an arrangement wit city council, city council lease the land to them, yeah? Ɛn dɛn wi bin gɛt fɔ rayt ɛn city council kɔnfam dat. Bɔt bikɔs wi want a peaceful resolution, wi bin gɛt fɔ go to the Ministry of Local Government, and he's now working on it. And soon, very soon, i go kɔl wi fɔ mek wi sidɔm togɛda bikɔs dɛnsɛf sɛf si di nid, di dire nid fɔ mek di car park be vacated, because this is a national thing. I go afɛkt ɛvribɔdi, ɛn wi nɔ want a situation where di stadium go dɔn, dɛn FIFA kam egen se, "No, this is not good." So wi dɔn engej dɛn a long time ago, almost 1.5 year now. Na in wi dɔn de engej di pipul. They are ready. Dɛn minds dɛn ɔl de de. Na nɔmɔ fɔ put modalities in place together with council, with the mediation of the local government ministry, fɔ mek wi si aw wi go du am fayn fɔ di pipul dɛn we ɔlrɛdi de de, ɛn wetin dɛn bin dɔn du, probably chenj am to another thing. So di car park in gɛt issue fɔs, bɔt a biliv se in the next 1 week, wi go gɛt a meeting fɔ mek wi rizɔlv dat situation without any problems within the country. Is it possible fɔ mek dis car park mit ɔp di deadline we dɛn de hand ova di stadium? Oh, yes. With all these issues around? Oh, yes. Oh, yes. Because, I mean, we are just in March. I mean, if only we can meet this particular March sɛf, probably give the people dɛn 2 months ɛn fɔ mek dɛn tink bɔt whatever decision we are going to take, I believe the next moment it will be clear. Ɛn a biliv se Sierra Leoneans, wi lɛk futbɔl. And as long as it's about football, a biliv se even the car sellers, the dealers over there, now, let me tell you, Musa, they were almost packing out. A nɔ no wetin go rɔng naw, we lɛta kam frɔm City Council telling us that dɛn bin lease that particular place, na dɛn gɛt am. So that is where we have to reverse and back fɔ engej City Council, which will be done very soon. Bikɔs we dis issue kam ɔp, pipul de aks se if central government se dɛn want a particular place for national development, dɛn fɔ ebul mit wit a common ground. wit City Council, bikɔs national interest na in de fɔs, as yu mɛnshɔn, na di only standard playing facility we dis kɔntri gɛt, and take into consideration di role we di national stadium de ple. Na di only say fɔ gɛda Salon pipul dɛn we mɔ dan 10,000, 20,000. Aw sun una go ebul ariv at dis conclusion? Wɛl, if i lɛf to mi, a go se in the next 1 hour sɛf, bikɔs misɛf, a want dat fɔ bi dɔn. Bɔt a tink se a gɛt fɔ gɛt the other side of the council, especially bikɔs na dɛn gɛt di se naw. Na dɛn fɔ tɔk to wi naw. Na dɛn fɔ gi wi tɛm. Wi nɔ go ebul fɔ gi tɛm bikɔs na dɛn gɛt se, dɛn gɛt da land de, according to the act, and so wi de tray fɔ negotiate wit dɛn fɔ mek dɛn sho ɔndastandik. Ɛn a biliv se they are ready for that. Na fɔ mek kansul jɔs rayt ɔs officially, mek wi mit ɛn diskɔs dat, bikɔs a ivin tɔk wit di deputy mayor, and at one time also, a bring am to the notice of the mayor, se a de kam ova fɔ si dɛn fɔ mek wi tɔk. Bɔt as a se, protocols demand wi gɛt fɔ go tru di local council, ɛn as a sidɔm, a de wet fɔ da lɛta fɔ jɔs kam, mek wi go gɛt da negotiation. Wi no se the stadium is an economical entity. Very soon we i go opin, plɛnti plɛnti biznɛs go gɛt fɔ tek ples, but not on the car park side. People are waiting. Yu no se fɔ ɛvri gem, not only for the game sɛf, as di stadium opin, yu gɛt ivin pipul dɛn we de du biznɛs, selling food items and other things dɛn arawnd, we dɛnsɛf na dat dɛn liv ɔn. So a biliv se di pipul dɛn we de yanda, if na dɛn na di stumbling block fɔ mek di stadium nɔ go bi yuz fɔ international match, if only dɛn tink positively, a biliv se dɛn go ɔndastand di situation ɛn wi ɔl go wok hand in gloves fɔ mek wi du di needful. If yu jɔs de jɔyn wi, yu de lisin to di Minister for Sports, Augusta James Teima, we de gi update on the National Stadium renovation. Wi stil de awtsayd di National Stadium. Lɛ wi luk at di practicing field, bikɔs initially di plan fɔ di practicing field na bin 2,500. Wetin na di latest on the capacity we gɛt fɔ bi installed de, ɛn wɛn wi go si dɛn install am? Yɛ, a tink a bin dɔn se dat bifo. Di materials dɛn jɔs dɔn kam bikɔs smɔl delay, lɛk dɛn dɔn install am, because they gave us the impression before, or we agreed that at the end of February, all other things go dɔn sɛtul, sev di main bowl, we fɔ gɛt di seats, yɛ. Ɛn wetin mek dɛn nɔ du ivin di tartan and the soccer pitch is because, I mean, we dɛn go lɛf fɔ brek di slab we fɔ ol di seats, i go afɛkt am bak. So dɛn jɔs wet fɔ mek i go go alongside we dɛn go eventually de du di seat. Wɛl, when it comes to the practicing fields, 2,000, yɛ, okay, ɛn capacity na in wi go gɛt de. Ɛn na jɔs dat lɛf. The toilet, everything fixed, the turf is fixed, the running track is ready. Na jɔs di pavilion na in lɛf naw. Ɛn dɛn wans di materials dɛn dɔn kam, dɛn di construction company tɛl mi se dɛn go du am in less than 1 month. In less than 1 month. Yɛs. Kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program. Wi de go fɔ shɔt brek insay di program Sport Update Extra. Wi kam, wi de luk at di main bowl, wi luk at di gras, ɛn wi luk at ɔda facilities dɛn we dɛn fɔ install na di ples. Ɛn wi opin fon layn, mek Salon pipul sɛf aks di minista questions about the National Stadium renovation. Na dɛn dɔn de aks wi wɛn una de luk at di stadium. Tide wi dɔn kam wit di minista fɔ una, una go aks am many questions. Wi de go fɔ shɔt brek, wi kam kɔntinyu. Bres ɔp yusɛf ɛn rɛdi fɔ anɔda spɔt program. Dat na Sport Update Extra, we de kam to yu layv frɔm Radio Democracy 98.1 FM frɔm Mɔnde to Frayde, as yu go gɛt detail diskɔshɔn ɛn analysis ɔn tin dɛn lɛk futbɔl, Little chance for a marker now. Sierra Leone with a magnificent equaliser. Krikɛt, wit ɔda sporting discipline dɛn, plɔs pɔlisi stetmɛnt dɛn. Having overt conflict that will affect the sport, the legislation gives us the powers to deregister you. Ɛn intanashɔnal spɔt nyus, fixture ɛn rizɔlt frɔm tɔp lig dɛn na Europe. So, fɔ jɔs 45 minit ɛvri de, lisin to Sport Update Extra on Radio Democracy 98.1 FM frɔm 10 o'clock mɔnin to 10:45, as yusɛf go gɛt di chans fɔ ad yu vɔys to di program. Sport Update Extra na di program we de kam to yu frɔm 98.1 FM. Wi dɔn luk at di stadium, wi dɔn luk at di practicing field, wi dɔn luk at di car park, wi dɔn luk at di hostels. Uskayn hostels wi de tɔk abawt? Na da wan we bin de de bifo? Wetin na di difrɛns we di renovation dɔn kriet na di hostels? Wɛl, in di fɔs ples, di rɛnoveshɔn dɔn mek di ɔstɛl go gɛt fɔ bi a bɛtɛ wan. A bɛtɛ wan. In fakt, dɛn go gi wi hot and cold water. It will be almost like, well, it's not a 5-star hotel, but until yu no se na ɔstɛl, i go bi fitin fɔ mit di standards of international conditions. Yɛ, wi go gɛt, of course, di bɛd go de insay de, a standard bed, okay? There will be double and there will be single. There are some rooms that will have double, some single, yeah? And we also get, of course, a table, a desk, and we get good water system and electricity that will be there. And so i go almost be like a 5-star, but not, because it's within a stadium. So na dɛn kayn tin dɛn de go ɔn. Lɛ wi go na di men bol ɔf di stediɔm. Apat frɔm di sit dɛn we yu dɔn tɔk abawt, bɔt stil ɔn di sit, there was a concern that di agrimɛnt bin stil de na Foreign Affairs fɔ fɔwad am. Wetin na di status of that? It's already forwarded. As a tɛl yu, wi ivin fala am ɔn Tyusde. Wi gɛt fɔ go to di ɛmbasi ɛn wi tɔk to dɛn fɔ fast track as wi, ɔl di kɔnsan dɛn we di sitizin dɛn ɛn wisɛf de mek, wi put am fɔwad egen to di ambasadɔ fɔ mek i ɔndastand dis wan. And i prɔmis us dat dɛn go du ɔl dɛn kud fɔ adrɛs dat dis ia. Lɛ wi luk at di men bol insɛf, bikɔs we dɛn stat am, earlier we wi bin de go waka de as a jɔnalist, dɛn bin de sho wi sɔm fasiliti dɛn we di stediɔm fɔ gɛt. Wan, i de gɛt, fɔ di fɔs tɛm, i de gɛt rum fɔ midia, i de gɛt midia stand we go fiks wit sɔm fasiliti dɛn. I go gɛt, lɛk, di trak, dɛn go chenj am, ɛn i go gɛt presidential lodge, presidential pavilion nɔ go tan lɛk aw i bin de bifo. Yɛ. Aw fa dɛn wan de dɔn go bifo wi kam to di fil insɛf fɔ luk at di tɔf? Dɛn ɔl de on course. Di las tua we wi tek de, dɛn sho wi di sayt dɛn ɔl fɔ dɛn difrɛn difrɛn tin dɛn we yu dɔn aks abawt. Di midia say, di presidential, of course, ɔl de intakt. Bɔt as a se, they had to stop bikɔs dɛn de brek ɔl dɛn slab dɛn de, apat frɔm di VIP say, ɔl di slabs dɛn na di say gɛt fɔ brek ɛn bi strɛntin. Dɛn go gɛt da prefabricated wan fɔ bi strɛntin ɛn dɛn fɔ ost ɔ to ol di sit. Lɛ wi luk at di gras. Wetin de apin? Bikɔs wi mɛn fɔ ɔndastand se na nachural gras fɔ de de, bɔt as it is now, wi stil si di ol gras we bin de de, na in de de naw. Dɛn dɛn ɔl gɛt fɔ kɔmɔt. As a se, they will not touch that end until dɛn dɔn fiks di sit, because in the process of fixing the seat, i go afɛkt di gras, bikɔs mashin dɛn gɛt fɔ de kam insay, ɛvi wan dɛn go kam insay, ɛn dɛn nɔ go want fɔ mek dɛn dɔn mek dɔn i pwɛl. In fakt, dɛn mek a sampul. Wan eria de we dɛn gi yu a sampul ɔf di gras. If yu go de sɛf tide, yu go si am, ɔf aw di gras go gɛt fɔ luk lɛk. So dɛn jɔs gi a sampul ɔf am sins dɛn nɔ go ebul fɔ du ɔlsay. So na nachural gras wi go gɛt, nɔt atifishal. Nachural gras. Ɛn lɛ wi luk at, bikɔs we di projɛkt initially stat, dɛn bin de kam wit di FA, di SLFA fɔ luk at if i rich dis rikwayamɛnt ɔf CAF ɔ FIFA, bikɔs at the end of the day, na futbɔl dɛn gɛt fɔ ple de. Bɔt ɔlso ɔda spɔtin disiplin dɛn bin dɔn de rez kɔnsan, lɛk athletics, swimin, ɔda wan dɛn se dɛnsɛf fɔ go ɛn wach, lɛ dɛn si wɛda di traks dɛn de in ɔda ɔ di pul de in conformity with international standard. Aw cooperative di ministri dɔn tan lɛk wit dɛn ejɛnsi dɛn, spɔt dipatmɛnt ya so ɔ bɔdi dɛn? Nɔ, shɔ, shɔ. As yu de tɔk, misɛf na tɛknikal pɔsin, there is no way we can put dɛn tin dɛn de without calling them. We've been working, wi dɔn de wok wit SLFA for almost all the time we wi de go de fɔ mek dɛn mek shɔ se wetin supposed to be done should be done. And rili, dɛn bin dɔn de fɔ luk at di sɔka say, ɛn we di trak, di say fɔ di trak bigin, definitely di Sierra Leone Athletics ɔlso go bi. In fact, the other day, basketball, volleyball, you know, they're all invited to go and watch, you know, di kɔt dɛn fɔ si if ɛnitin de we fɔ be corrected in that. And so we cannot do it in isolation. Though we get technical people, but they are the bodies, they are the associations responsible for manning the affairs of dɛn spɔt dɛn de. So dɛn nid fɔ go mek dɛn nɔ se tumara, nɔ, dis fɔ bin dɔn de ɔ dat fɔ bin dɔn de. So wi ɔl de on it, wi de wok hand in gloves. The sooner dɛn stat di tartan, di Sierra Leone Athletics ɔlso go bi de. Oke. Di stediɔm, we Salon pipul fɔ op fɔ gɛt di stediɔm? If na mi de gi di det, dis ia, latest, ɛn yu no se na Disɛmba, na in na di las mɔnt. If na mi, na Disɛmba a go se na di rayt tɛm. Yɛ, bɔt yɛ, that is yet to be confirmed bikɔs na dat wi dɔn negotiate. In fact, the president is going to talk to the president of China also to emphasize that we have our stadium completed this year. I nɔ lɛf am gi wi at ɔl. At wan tɛm we i bin de na Ministry of Information press briefing, wan kɔnsan i rez ɛn di chalenj na dat issue of demurrage ɛn di chalenj we di Chinese dɛn de gɛt fɔ diklia dɛn prɔpati dɛn we dɛn kam mek di stadium wit. Aw fa una dɔn go wit di gɔvmɛnt dipatmɛnt dɛn we rispɔnsibul fɔ dat, fɔ sɔlv da chalenj? Wɛl, a want fɔ tank Gɔd that it has improved, really. Da tɛm de, rili, nɔto bin wi yon say, nɔto bin di Chinese yon say. It was difficult to mit di pipul dɛn we kɔnsan fɔ mek wi actually du approval fɔ dɛn tin dɛn de. Bɔt frɔm da tɛm we wi gɛt di issue of, yu no, delay, ɛn wi amɛnd, wi tɔk ɛn wi amɛnd am, it has not happened again. Ivin dis biɛn tɛm sɛf, we dis kɔntena delay na di si, wi fɛt am very hard fɔ mek wi nɔ go into demurrage. Oke, 077981981 na nɔmba fɔ kɔl ɛn mek yu kɔntribyushɔn insay di program Sport Update Extra we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM, ɔ go na wi Facebook pej ɛn drɔp yu kɔmɛnt. Wi gɛt a first caller on the line. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, Sport Update Extra. Mr. Tarawali. Yɛs, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mr. Tarawali, Aberdeen. Tarawali, Aberdeen. Yu kɔntribyushɔn insay di program Sport Update Extra. Thank you very much fɔ ost mi, wan ɛn ebul mi. Yu no, sɔmtɛm we pɔsin sidɔm kwayɛt na in kwayɛt kɔna, Gɔd kin apɔynt am. Bikɔs na Gɔd de apɔynt yu fɔs bifo man apɔynt yu. Congratulations, ma. God bless you, ma. And keep up the fire burning. As a female minister na spɔt, ɛn yu istri, ɛn yu stil rich fɔ bi di minister of sport because technically inclined, ɛn yu na former athlete. Wetin wi de se, ɛvritin we wi want fɔ progress ministri, ɔl dis ɔda entity dɛn, dɛn prɔblɛm dɛn go sɔlv. If wi gɛt dis stadium rɛdi bay Disɛmba, wi go sɛlibret Sierra Leone bikɔs, Madam Minister Musa, Sierra Leone de kwalifay fɔ di World Cup ɔnda Thomas Daddy Brima. Rest assured, dis na mi kɔntribyushɔn. Thank you very much for your contribution. We get another caller on the line. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, Sport Update Extra. Yɛs, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Brookfield. Frɔm Brookfield, yu kɔntribyushɔn. Thank you very much, Madam Minister. Madam Minister, a de kɔl frɔm Brookfield. Dis car park we di siti kawnsil de se na dɛn gɛt. Madam Minister, wi na dis Brookfield ya bɔn, wi no se da say de we dɛn pipul dɛn de pak dɛn ka, usay dɛn de sɛl ka naw, dɛn dɔn sɛl Sunday restaurant. In fact, bildin de go ɔp de as a de tɔk so. Rayt? Na, yɛs, nɔto di Chinese dɛn bil da ples de, bikɔs wi tɔk, a de tɔk as a tradesman. Na Ministry of Works na dɛn bil da ples de. Rayt? Ministry of Works. Dɛn bil de fɔ di stadium car park. Na dat mek wi de kɔl de stadium car park. Bɔt if di Ministry of, I mean, di City Council de tɛl wi naw se na dɛn gɛt de, dis why, Madam Minister ɛn di gɔvmɛnt, bikɔs a tink na wan ɔf di lɔ dɛn naw de egen we FIFA ɛn CAF gɛt de put. Yu fɔ gɛt a big car park we yu de ple futbɔl, ka dɛn nɔ fɔ pak insay di stadium. Na dat mek dɛn bil da car park de. Bikɔs wi we dɔn bɔn na Brookfield, na de wi de go ple bɔl. Wi de kɔl de Fiesta 17. So if City Council naw de tɛl wi se na dɛn gɛt da car park de, Madam Minister, ivin wi kam put di sit, FIFA nɔ go stil gri fɔ mek wi ple futbɔl bikɔs da car park de na fɔ di stadium. Thank you very much. Okay, thank you very much for your contribution. We get another caller on the line. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, Sport Update Extra. Yeah, Papani from Congo Town. Good morning. Yɛs, Papani, kɔntribyushɔn. Yu no, wetin wi de kray fɔ yɛri dis na mi vɔys na tɛlivishɔn, na redio. Bɔt wan tin, si di redio intavyu, yu gɛt fɔ pripia yusɛf. Yu mek shɔ yu kam so yu gɛt yusɛf wɛl kɔrɛkt. Thank you, Madam Minister. Bikɔs mi na wan pɔsin we mi de git ɔn dis, yu nɔ de tɔk to wi. Yu tɔk to wi. Na yu rayt fɔ tɔk to wi. Bikɔs wi dipɛn ɔn yu, wi abut bay yu. But coming to the stadium, City Council,